intambe wayiqonda njengenkokheli yakwaSirayeli ukuba oluhambo akanaluhamba yedwa. uThixo wenza umangaliso, utshintsha isimo eyiphutha, amkhupha uMoses engazi ayombeka kwaMidian. Uqalapho ubuhlobo bukaMoses noYithro. Wathi naxa ethunywa nguThixo uba ayokulanda uSirayeli eyiphutha, wabonakala uMoses emthembile uyise, walishiya usapho lwakhe. Ngoba ubuhlobo babantu esihamba nabo must be tested. Kwathi xa exakwa umsebenzi azakuwenza, uThixo wathi owami umsebenzi akuzukuwenza wedwa, ukhona uAaron. Xa bephume iphutha bayazazi kakuhle apho baya khona. Kodwa ingxaki yindlela abazakuyihamba. Ngoba ubomi bamaSirayeli ixesha elininzi babuchithe kumhlaba olungileyo waseGosheni. Xa behlala entlango bahlala kwindawo abangayaziyo, ekufuneka bayihambe ngobulumko. Ngoba ayona nto ibalulekileyo kukufika eKanani. Kodwa iyakulahleka le nto kukufika eKanani ukuba indlela le ayihanjwanga ngecebo elililo. Uthafika uYithro entlango akwenze konke abafuna uba uzokwenza, kodwa kufika ithuba lento kokuba uSirayeli makanduluke. Azithembe uMoses ngoba wazi ukhutshwe nguThixo eyiphutha, athi thina siyanduluka. Kodwa kulungile into yokuba sikushiye ngemva. Sisimemo esenziwa nguMoses sisenziwa uYithro ukuze uhambo lokuya kwilizwe ledinga libe nempumelelo. Uthi kamthenga emcacisela, uthi musa ukushiya ngoba nguwe owaziyo apho sakulala khona. Ingxaki kaMoses ayikokuba kwenzeka ntoni na apho kuyiwa khona, bayayazi apho baya khona. Kodwa ingxaki ayifuna uMoses ilunge ukuphuma apha entlango. Siyanduluka thina, siyanduluka, hamba nathi. Siyayenza le invitation, sithi lendawo esinikuyo siyanduluka, wena hamba nathi. Into abangabasitsho sazi ukubaluleka kwecebo uThixo alibeke kuwe. Into abangabasitsho siyayazi into yoba aluhamba luzukuba nompumelelo, sihamba sodwa. Uyadingeka ngoba uba sikushiyile hlaze thina abantu bazaziyo apho baya khona singafiki, unyanzeleka into yoba sibuye umva sizokulanda wena ngoba sidibana nobugaqagqa basentlanga. Ndithi kuwe ke mzalwane wam, zijonge uzazi okokuba uyadingeka. Asifuni uhamba sodwa, sifuna ukuhamba nawe.
Siyazazi apho siyakhona. Kodwa sathuze sifike ngempumelelo. Uhambe nathi. Zikhona izinto ezizathuze zithathe sizibone kube khona. So we invite you. Koluhambo. Asikwazi ukuhamba sodwa. Ndiyathemba into yokuba akukho namnye ozawukwala ukuhamba nathi. Ngoba nawe sijonga usibona uba singabantu abafanele ukuhamba nabo. So xa unyaka singomama sidinga ootata sihambe nabo. Makungabikho mntu ohamba yedwa. Ngoba indlela inobungozi. Singootata sidinga oomama bahambe nathi. Ngoba nini abaziyo apho sakulalisa khona. Singabantu abatsha asinako ukumphuluka sihambe sodwa. Bengekho mama, bengekho tata, zingekho intombi. So kudliwa ngamarhamu endlela. Into ethetha ukuthi must understand ukuthi uhambo sulqalayo nawuthukuze liphumelele sibe kwi-partnership. Isolo iphelile. Sonke sicula kunye isupra. Sonke singena ngekhi efanayo. So hamba nathi. We will continue to invite you. Side siyokufika apho siyakhona. Mandicela ubrother Mathebese asiphumthandazo ndizokunikela umfundisi.